Bueno, aquí tenemos otra computadora reparada. En esta ocasión teníamos un corto en la línea de 12.6 voltios, ¿verdad? Realmente había un MOSFET que estaba malo, lo voy a señalar. Este MOSFET, aquí como pueden ver, hay un poco de trabajo. A ver, dejen, aquí está. Hay algo de trabajo aquí en estos MOSFETs. Este MOSFET de aquí, este MOSFET de acá. Este MOSFET de aquí era el que nos servía y se cambió, ¿verdad? Y aquí ya tenemos los abanicos girando y la máquina buscando el signo de interrogación con imagen. Y pues eso fue todo.